Hoi cham, hoi cham. Na nunga sei chu. Ve kit di te. Chunu a masa nu sang chu hoi jo mai the he. Su hoi le tu hoi le ji kichen lu li pia pong da. I hel di chu le. Hel in tin aga lo re ta le lha su ji jin ti. Pasei nang ha. To, to, to. To la, to le. Ina bol han ta. To kana bol ni. Pi ta, pasei, tu ta a. Nu lam sung dang ho chun, nanga chu tu langa nahung potdoh pet ahi jeh chu, i hung donsah u chu la. Na ji kinei lou kumpi gam u sin lam sung na si kum. Na sopinu Martha a di laka. A khola la kihung thei lou a, tulai lockdown lai tai jeh a, tua nahung pot, nang nahung pot le chi a chu kilemse le tan so lou chu. Martha chu koi toh na kichensah uva. Ala koi toh iti ha, akin la kahe hih in. As, nu lam sung chu aji nei khal khal ho alou chu. Insung numei jouse achop khom u ba chu me. Custom hi nahet lou le bol a tamo. Nu kichip na thiam. Nu lam chop a chu iti numei ho kichom ne. Nu lam chop ma chu pasal kichom ni chu. Aji nei nai lou chu iti nu lam ma yau ram. Koi na lamsah hum. Na phe um tang. Amin tulai a nu lam akiti le, insunga numei sisin akitu khom jiu hi me. Achuti le palam ti tang bo. Ale sanggol chu koi di ta. Nu lam sanggol kiti na het khen thei lom tu chana hi. Insung numei. Ji dinga hung kilam ho. Hiche pasal ho chu nu lam kiti chu me. Amaho kihetto theina, kingailut theina nga chu nu lam kichop pi chu me. A pasal ho he phalou beh uva, a numei sisin sum na kidon un, ale numei tep chun la. Agong gal ho chu numei hijongle, a pasal ho chu jao thotho chu le. Achutia pasal jao thotho le le, ji nei nai lou chu iti di tai le. Ado mon kipui dam mai le. Na sopi khat present bolna dia sum kidong chu pi nei jeng si ong. Oi, pi keng si pi ong. A sum ki nei sa om. Chutia ka sopi khat thilpeh nei nge tiu le. Sanggol ho sum dong to. Nu lam kiti chu ni kha jouse sum kimo don don thei lou bu jing. Ahile sanggol chu ipi kit ta. Sanggol kiti chu insung khat bah khat na hung kisanggol gol a chu sanggol kiti chu. Cho cho le pi na ti jong pi thi. Ahile pi lou din ti dan bu chu la na. Ibola ka pi din nge. A thu chu suhto uvin kati chu me. Nu lam amaram chu. Ka sopi a kilha ding nu chan ding engsetna ka kha lou pi chu me. A thu chu suhto uvin kati chu. Ahile, numei le numei, nu lam a kiti u khu dih thei na mo. Ahilai chu kisei chu la. Ucha piang khom kisan, numei le numei, nu lam a kiti pa chu chu kisei chu me. Amani chu ti kinu lam dan. Aji teni kinu lam ahi chu me. Jachat jang mai a beh lam ka chu. Aji teu don lou le mo le mo pi nu lam kiti ve to. Aji teu kingailutna dinga nu lam kichop pi a. Ta Amo nu lam a kiti le, na u nu le na nao nu hu nu lam kiti sa tung a. Hichu hi thei am. Ahilou lou bol i to. Jachat lam hilou beh uvin. Ahile, apu lou pu. A numei ho jao lou le, aji teu chu iti kihetto le tao. Aji teu kihetto thei ninga, abol ho chu kisei lou pi chu. Amo chu pachat lam chu. Amo ji nei lou lai kisan nu lam me ta sum a kidon uva. Amo nu lam a kiti a ji te kihetto lou pa, ahi lai chu kisei chu. Adih e, na sei sei le. Jang ka pi lou di ba hi. Pi tang, pi tang. Singju kisim manga kichom pol de da hin di lou pi chu. Kiche sa sa na custom le pi pi le jui di chu. Ai. Lu pu na mai kha re dang he tu ni. Na zo zo na sia na, na result kihe ta chu. Ipi result hi a kin ka mei kha chun da, mei kha le bon ji ka mei kha. Si veta, veta. Doctor pa koma na result ka galo su. Ve ve. Thinghal doctor ti le he. Ne na na lo sia mat do su ke he. Ai, pian chu kisu kisa lou ke chu kichi khan chu sei tang mo, hoilai chu ka yo ka na pi mat do a na sei hom. Ve tang tui ki op a. A kihol mo jouse nang chunga chu chu le. Khat se se vala. A chiong chu kei ja de ne ti a. Ka masang tah uva na hi a na neh kit. Ve tang tua chu doctor pan an phondoh soh kei ta chu. Apona chu nang neh chu. Hinge na ho, ultrasound kila bang jeng bou hi me. Ahijongle, akina chai ta chu, ipi sei ta diu ham. Adamna hatna khat chu kinei le, anu a jong chu sei kom chu. Atah vei sihna cha kinei chu, ipi chu na sei ta diu ham. Hello. Ipi chu la, neh chu neh da phot phot lang, hi po po le na dan khat um chu la. Na sa di chu. Tui sop le tui ni cho. Ale na tha tha da ham. Hung ti gel ta. Ka sa di chu me. Ipi tin mihem in api tui akiop me ti. Kona seipeh a chu na ga op ham. Ken ka op sa ahi chu la. Ka op min sa sau kin ne hen in jong kiti chu. Khat a ki op min le, ajing le na neh chai thu. Khat a ki op min le, na neh chai thu, na neh chai thu. Na sei dan chu. Pa Lupun ni he jong na neh chai tho tho di ba chu na. Na mi lungthim thim a na bol. Ama na neh lou le ken ka neh nge hi do. Tu chung a chu kingaidam nom lou de he. Ka ni sial chu ja bun na kingaidam va. Tu chung a chu thei thei ve te. Hello. Iti a ka ni ni ngaidam va. Ngai ban ni ngaidam kha lou va. Na yu yu san. Nang um lou ka ti ti ngaidam ta cho. Angol thim bang an sei ro kin. Ka um lou ka, ka ni ni ngaidam an le. Atua a tui ni ngaidam kin le kitu ta chu la. Oh. Amasa a ka ni ni ngaidam. Tua a tui ni ngaidam ki. Kitu thei thu chu la na. As, ngut cho na. Amasa ka ni ka ngaidam le. Tu chunga tui. Ai, thei, thei. A kitu thou nai. Iti jong angaitu ji a, asuhsah bei a. Ti be nam tang chapang. Min agel tu chuna aphe chu la pha yu chu. Yo namu beng bing tong. Chula. Phatta kigel tu chuna aphai kiti chu me. Mu tam le ju hi tang. Phatsah di hi. A ka ni jong kiju chum lou. A tui neh jong min veisetna changa nei a hitia pi. Mun hen huna um um kom tai. Phatsah di hi. A tua hi, a lou man jong hi, Pasei nang mama na hung kipei kit lou le. Adang hin hoiya kila dam. Ta chu lou ka cho kit ding. Ei chui ti thei do. A tui la, na ngaidam nom lou a. Tua chu lut pu kijen na ding chu. A lou chu na cho pi le, a kito. Jeng ta chu la. Ei pi chu adon lou, don lou na sei ba. Ei pi chu su tu ri na sei wo. Te. U tam ji hin chapang. Mi keu na hung kikum ji. Ka man man na ri thu ngan chang na sei chu manang hen. Mi keu phaten ngai ji ta. Ei ya keu kha bi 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 ko tu nu ri ti thei di. Kei man na ri ngan chang na sei jo. Na tu na ri kisei ti gu chu. Ipi ka sei gun hi sa ham. Thi bem tang chapang. Min agel to chun ahi thei chu le hi thei ta chu. Nang sei ngai lou. Papi ken sei chu, phabep siu ta chu. Hi chu, hi chu, hi chu. Pasei jong hi khat vei vei beh a tun ngai chu. Tu chunga chu ama tun na ding ngai bol u chu. Tu chung vang hi. Lou ka chol le. Apha ta chu. Pa Lupu kijen ra. Kiang khat i beh ka tun na chu. Ngai chu, ngai chu. Ai, ti hile eiho ga ding doh ite o. Lou chu ga la pi ute. Nge, nge, chu te. Ango thim na ya mi le kilap sa sa le le haba. Yes. Hoi ka kilap sa sa. Keu khat beh ka tun ngai chu me. Na lhu kichip sa ta. Na lhu chu bai kichip sa tang. Na tun hai na man ham kigel tang. Palum na jong na kam tam e ka ki chu. Khit be ben ki um tang. Gam hui si chapang ba ya hi banga kam tam ham. Min a hen thu sei le ya ra man na rim lou chu me. Tun na ding an chu me. Na tun hai na man nam da kharap ta chu kan su pha den hen su. Chi pa ka lung si si la val chi chi vi tu. No sa ham. Ha? Hung ngai hon ti, hung ngai hon ti, hung ngai hon ti. Ka lung si si le. Na kina hon jong de jet si ngai de. Kam tam ke ji cho. Jet si ngai de. Hitin bol ui te. Na kidal hon mong mong de le. Hilai insung a khun phat in kidal hon na jet bol ui te. Umpire ngai de. Nang umpire pang in lang phat ta ka hung kisu ni chu. Hung ta, hung ta. I kisu di chu. I kivet ha mong mong di chu. Nang jong referee ging nailou a chu start nabol jing a. Ilunghang pat a referee ati nga le iti a lunghang kit do. Nasei dan chun lunghang tahtah dan ama. Hung ta, ikhet ding chu. Ahile, tua hi, lunghang tahtah jeng hon ta. Tua hi live a nakikhet hon. One, two, three kasim le. Nakipat jeng hon ding. Lunghang tahtah nakikhet jeng hon ding. One, two, three. Iti ham? Ama mi vo tahtah chu la, mi khat tahtah chu be. Nang jong nakhet tahtah ding jeng chu la. Khuti kakitha del hon ding chu. Hung ta. Hung ta, hung ta, hung ta. Nati kichang ahi ta. Ira. Thou ta, thou ta, thou ta. Kibol ding chu. Thou ta. Cho chu ma cha lou chu. Thou ta. Min nusi ke la. Thou. Iti dung ho. Hiche vang hi. Fit scale a kihu angai. Thu. Pase. Ama vang hi. Doctor le vetsah uva lou phat tah nachohpeh ngai te. Ama lai khat chu la. Lai khat na to ji su tu le hing chu me. Nanga hi. Hiche lai tum sung seh ja na pase. Hiche hi ve tong o. Hiche a op lhang, a oi po, a mai chang. Hiche khu toh kisutu thei hi ve tu. Ti sutu diu ta. Aman nang nakhet khah na, nasuh khah na jong ikhut diu. Fit scale a. Aman nasuh khah na sese jong fit scale a ikhut diu. Chuteng chule isuhto diu. Aphai chu na. Fit scale a ibol lou le. Kei kaman behseh kit ding. Pase, hin kipo. Pu kit ding. Ipu lou le. Nang jeh a kacha thei lou ta hi me. Ipu lou ta. Ni ta. No. Tu ta na. Hoi ke tum to bo. Thapu ke. Relation am? Min kiti chu, kinah le, phatah kinah ding, kikhet ding. Phatah cha kibol ding. Kinah chai chai le, manghil ding. Na, anung ma um talou ding. Ti chu, mi a chi. Aja chu tua hi. Ngailutna ei ta, kapu nei chu. Kajan kit ding nei nalai. Ni na. Ale, pasei la. Hoiya che a tuni? Job card kon lou da. Ale, nang na kon lou, nang ni? Keiho jan hi a ka kon tau chu la. Ale, tula, nang job card kisuhsuh na. Keiho chu kisuhsel na chu. Tula chu kisuh thou na ve ta, hi chu, eima eima account a lut na ta lou. He, he, eima eima account a lut chet chet ta chu. Ina na bol hama. Ito ala para chu dong hama. Bom that ni la, khoma bia bia sanga. Ulu ko janga ta bang pina. Ipi le tia tu ta janga. Job card ka kon nge kati chu. Job card kon ni nahi le. Tupi champong hol lou ai ta sum janga no na. Tulai chingan ta la. Janga ipi le kichai ta me koima hei cha champong a. Job card kon ta lou pi jime. Janga ipi le present jing bank account a sum hung lut le. Apha ta chu. Kitahna lampang tah vang hin. Na kisung suh jeng dan u na no hi. Ei pi kio ka kisung suh chum di vang. Mi jouse china lhang lhungpi tai me tulai a. Job card thu nan seidoh hon le, ka geldoh khat aum e. Hin sei tong o, ipi ham ngaikhom dildil tah tah. Kho khat a hi ka ga che le na. Material cost hung de he, hung de he, material cost ati uva. Kei jong haosapu in a ka ga che le. Vut vai khut the thua khu. Hung in tin phat a ka vet ahile. Material cost sunga chu. Haosapu hung kitung ahi chu. Noa chu material cost hi a, material kal jo hi chu. Hiche material kal nunga chun. Kal loupi tah ka ngin tin. Asunga chun mi atuna thupi ka. Ei, pon loupi tah kan kisil chu, hiche vlon talo an dap lha. Ka vet le chalpang a minung kijin de ka vet le. Whisky. Hiche chu amaho khu dinga chu chief guest pa ta chu. Hiche chief guest pa chibai bol ding a vailhun ning chu. Numei chapang jong hithei lou. Hiche semang pa chong a si chu ka hi kit dei. Hiche masanga chu job card hi a. Tai material card hi kit. Ijou jep lou khun. Jet fighter card ham. Helicopter card ham ka nung ni. Chief Association kiti ho hi chomkhat jou le Pilot Association hung kiti ri ho. Huche phat le vang chun Chief Association meeting jong hi chunglam jenga bol ding. Kuni ja he nama kho le, athiso jong chunglam a nei dan bei chu. Pathen, Pathen iti nauvin. Sum lampang a vang hin, haosa hile, mipi kihile, 90% tabang vang hi, povam kolbul hi ngai hi. Ipi ham povam kolbul hi nga nati chu. Povam kolbul hi nga ti chu, vompi kolbul hi nga ti nei chu. Papi kei hi chunglam jeng, chunglam jeng ti vang asung hi ima chai lou be. Ka sunglang hi na nga bep bep hi. Ai, pi pi le janga chin pi tong a submit doh inge. Thil hi ahi hin bol tong. Sum ka itna lou pi chu. NRGS kiti hi mi government in na khosung kisem hoi uvin, na veng sung kisem hoi uvin, na lam a kisutheng uvin, nangma na kitoh nikho tha na pe nge ti chu. Tah non na tong lou bia chu, sum a sum na kichoh chu angaina lou pi chu. Chu chu bol hi tong, bol ngai jong lou pi chu. Tua eima account a sum ahung lut na ta mi, numei chapang mi jouse kipah ta. Ai cha chu, Khum mi ho sum chu khoidoh teitei na got po ju chu ma ka ja na chu. Koi tabang a kun lom le absent fund chu la uvin nang. Hichu Village Authority a Development Fund a lut jong le, hichu le bol thei thei le chu. Khosung a dinga scheme ho, PP hung ho la. A khosung mi na chansah chom pouvin. Ata eima account a tham chum job card tham ga lutpi sur pul chat lo lo na na vet vet, na vet lel keu ko kai ka lungdong chu. Ahi chu in ja kithei pha me, mi haosa upan bol in ti ti ja kibol hi chu me. Ai chu lai ta chu chu la, i right kihet lou nau. I right kihet lou jeh uva hi, i nep thei uva, chance la na man u chu me. A mipi jong i chom kihi lou chu la. Genthei hahsat pi hi, kilepna changa i nei uva. Kai le don la, i nahsah lou, i pe nom lou. A job card tah bah cha jong la, kun ding lung kigel lou. Government in sanction free a eipeh ding ti a. Kimo nep jing, kimo nga jing. Haosa upan cheng khat ahin seikhel le la. Alhase ding, amuise ding. Kichu kit. Mong mong na chu. A mipi jong a haosa jong. Kibang chet ba chu me. Kichoi nang. Kasei chu melchih nang. Hitiu la phalou ding chu. Kipa me. Ei, pipi le job card thanni ga submit ta ding e. Ye tong o, job card khang kikhel dan hi na. Masanga chu sum muna dinga sui ga kikai hi ana. Tua hi sui ga kai le sum kisu ngai chu. Ta he.